Przepiękna pogoda, proszę Państwa. To ja, Niklaus. Powinno się teraz chillować, grillować, korzystać z takiej aury pięknej, ale wiem, że jest pewna grupa ludzi, bo piszecie, i którym pewien temat spędza sen z powiek. Mianowicie, Niklaus, co to są te kółka na elewacji? I przychodzę z pomocą. Otóż to, kochani, są ankry. A przynajmniej tak się to nazywa w naszym rodzimym języku. W Polsce pewnie znane raczej jako kotwy budowlane albo ściągi. I o ile to jest element krajobrazu, który jest nie tylko znany na Śląsku, a szczególnie na Górnym Śląsku, jest to też gdzie indziej, no to u nas trzeba przyznać, że jest tego zwłaszcza dużo. I co to w zasadzie jest? Jest to element konstrukcji budynku, który ją ściąga, spina, żeby się nie rozpadła. Dlatego zwłaszcza widoczne to jest na budowlach starych i bardzo często zauważycie coś takiego na kamienicach z czerwonej cegły, na familokach, na jakichś robotniczych osiedlach, ale nie tylko, bo to można zobaczyć i na starych kamienicach, i na jakichś większych gmachach, budynkach szkół i tak dalej. No i te ankry właśnie zakończone na elewacji, na zewnętrznej stronie są często takim charakterystycznym ozdobnym elementem, takim kółkiem. One nie zawsze są takie ładne, czasem po prostu to jest jakiś kawałek jakiejś blachy czy takiej wielkiej śruby, czasami są bardzo ładne, takie, które służą wręcz jako jakiś element upiększający tą elewację. No i dlaczego u nas jest tego tak dużo? No przez szkody górnicze, bo tutaj to wszystko chodzi, wszystko pracuje i konstrukcje tych budynków, które tutaj były stawiane, po prostu takimi ankrami ankrowano. W innych rejonach takie coś jest spotykane, tak jak mówiłem, ale jak przejdziecie się, nie wiem, po Bytomiu, Chorzowie, Zabrzu, Katowicach i innych miastach tutaj w okolicy na przemysłowej części Górnego Śląska, no to jest tego masa. Także jak następnym razem wybierzecie się na spacer, to wypatrujcie ankrów i możecie zrobić sobie zabawę. Liczcie, ile namierzycie. I tak można by jeszcze fulać, prawda, o tym niesamowitym fenomenie godzinami na długie wiosenne wieczory. No i no po co? No to już napiszcie pod spodem, czyście znaleźli gdzieś u siebie ankry i zostawcie łapkę w górę i co, żeśmy w kontakcie. No, nara.